Da·o nibo Gambegre by-election-na skang ia Senthapara songora da·sio Chief Minister Conrad K Sangma re·bajokni. Iba maibakuja. Trik sechinggipa gita dakeha da·o. Hai ua Kheraparao damsa, Mitlimo damsa, examination center-na, matric sena center-ko on·atjokna. Ha, mijade nikjama iko, Conrad? An·chingni Chief Minister nikjama? Da·o hai ino Chief Minister an·tangni jikgipa chakatna miniha bia. Nangsatai na·simang sakantiko iani gitalgipa video-na rimchaksotaia. Ripengrang, da·oba Gambegre constituency by-election, uamangni election campaign-o agangipa video-ni gimin ra·baenga. Ia video-ra TMC-ni meeting-o Williamnagar-ni MDC Chief Minister Conrad K Sangma ia Gambegre constituency-kora da·o jikgipani MLA chakatosa, ia election-osa manderangni neng·nikaniko, bano center on·na nanga, bano rama tarina nanga, iako ma·siama ine je agangipa video-ni gimin ra·baenga. Hai da·o knae niangbo. Da·o chingade mijade re·bagija dongaming inona. Gambegre by-election ong·na am·engjok, Gambegre by-election ong·na am·enga. Ia TMC-ni ka·sa ma·gipani dolranga, na·sonde MDC-rangde wenangjanoma, ia maibachide. Gambegre constituency wenangjawama ine chingko mijani sing·a. Da·o, oe, damo, seng·kuna senge, senge, senge. Jensalo chinga na·song jolni mande ong·jaoba, anga Williamnagarni ong·oba, chinga dingtang dingtang biapni ong·oba, ia mobile-ni somoi, YouTube-o, social media-o, Facebook-o niksoenga salantin. Na·song jolni manderang saobade ka·sa ma·gipana aganenga, changni chang chakatengjok, ka·sachakjok, binan ia changde, ka·sani vote-chiba binan chegen, inengipa. Da·o, iko knan minide, NPP-ni manderangba social media active ong·na a·bachengjok ai. Hai uano banoba, bajar antio, hai uaba badiaba gittimo an·tangtangni manderangko re·ange interview ra·bru ua dakjok bisongba. Ra·ani ja·manode, ian paksana Gambegreni manderang chanchiongani. Chingade ruling-de ruling-an, ruling-nan, ruling-nan ine dakbrujokmo. Da·o iko chingaba niksojok ai. Angni area-ni manderangba ruling-nan, ruling-nan tokengakonde Gambegreode ine agana. Ina ruling-anma, ruling-jaanma, name sande nina nanggen, iange nina nanggen, chingade iba bibijok. Da·o ina na·songona chingade iba da·o. Da·o iba inioa ruling-ko agangipakode chingade bang·ede knare knaja. Knare knabebijane? Na·song songo agangipa dongenggen ikoba, ruling-koba. Da·o ina manderangna aganjok chinga aganenga. Ia ruling, ruling, ruling inena. Ha? Ia ruling-a da·oha ruling-ma. Da·o nibo Gambegre by-election-na skang ia Senthapara songora da·sio agana gita, pagiparangni saksa agana gita, Chief Minister Conrad K Sangma re·bajokni. Iba maibakuja. Iba dongjokma? Dongja. Gambegre constituency-ona ibajakon ine angade chanchia. Gambegre constituency-ona skang salengni MLA ong·mitingode changsa sikba iba dongjakon. Iba dongjakone, angni nikani gita. Iba dongode bia, hai ua, Okhapara gita napanggipako, Okhapara songmachi. Ia na·songni man·kingrichi anggipako ia Senthaparachi ibagipa ramakoba nikpang, nikamilja. Nikenba, hai ua chipak, Nibonpara rama chipak, Chilipara abuna kingking nakategipa, Rugao nakategipa ramakoba nikpang. Ani jokra gita. Rama jal·angde namchongmotbebija. Mija man·kingri aganatenga. Mikka jime salgni wajokode mikka jimprettange wajokode chire bi·sarangko skul watjajok. Rama namjani. Rama namjana porikakon chuti watana. Porika chuti watchenggipakode ino knachenga ande. Porikakon chuti watana. Ua mongja. Porikakon chuti watakonba bija ama. O chuti wata. Ia maina a·sel. Rama jal·ang namja, communication namjani gimin. Iko dos galamode sako dos galgen da·o. De mijade Chief Minister-de Meghalaya a·dokni Chief Minister Gambegrikode nikchangama, iade Gambegride Meghalayani ning·o ong·ja, Assamni ning·o ine chanchiama? Ha? Chubi sepangbatgipa MLA. Da·oha MLA donga beben. Indiba party tangni bihapko uibaenga, partyni bimung uibaenga. Iko da·oha bia sandibatna nikama? Da·o ia Gambegre constituency-na June-ni 10 tariko Saleng resign ka·a, MP man·ani ja·mano. June-ni 10 tariko resign ka·ani ja·mano tap NPP-ni MLA sak 18 dongani da·ode Garo Hills-o. Riting riting re·baenga da·ode. Ibama iba jai bisong. Iba tokenga. MDC-rang sak 18 donga. Hai Amongparani MDC napgipako chene sak 19 gapjok bisongde. 19 jok. MDC sak 19, MLA sak 18. Da·oha ia Gambegreo rama jal·ang namgijako. Da·oha Gambegreo matric sechengenga inemna chanchiama? Matric sechenggipa gitakeha da·oha. Hai ua Kheraparao damsa, Mitlimo damsa, examination center-na, matric sena center-ko on·atjokna. Ha, mijade nikjama iko, Conrad? An·chingni Chief Minister nikjama? Da·oha ino Chief Minister tangni jikgipa chakatnama, chakatna miniha bia. Inoba Gambegre constituency-oba matric segiparang chatro chatrirang donga. Daluchi re·ange setokenga. Garobadai re·ange setokenga. Haio Turachi re·ange setokenga. Iko mikrima mijanide nikna. Da·oha hai ua crore 8-na ua rama on·atjokna. Ia crore 8-na rama on·gipade na·song name chikrime nibo. On·bibiama on·mikama? Angade on·mika gita nikane. Tima, tem kam ka·bo contractor-ni da·ode maringa. Rongte daljok rama jakpagija, jokpagija daisio. Election badiani ja·mano kam ka·ama ka·jawa iko sandi ringbo. Kam ka·ama ka·jawa iko sandi ringbo ne. Da·o nibo. Ruling-ko agana ong·ode. Da·oha ia Gambegre constituency-ko nikbomama. Da·o nibo anga na·songna agangen. Williamnagar, angade Williamnagar constituency-ni. Ia 2018-o na·song knaengen. 2018-ode Williamnagarode MLA chakatgipa candidate saksa, NCP-ni candidate Jonathan N Sangma, boma gopeta cha·emingna sia. Election-na skang. Election ong·ritjajok. Williamnagarde. Election ong·ritjajok. Jagni ja·manha election. Ia jagni ja·man election ong·mitingo general election-de dam 59 constituency-de MLA election ong·anjok. 2018-ode Conrad Sangma Chief Minister ong·jok, NPP sorkari chalaio. Da·ode election-ade indiongba wenkuenga. Williamnagarode election ong·kujahajokona. Election-na wenode bisongba rutu rutu gari bol 15, bol 20, bol 30 Chief Minister ong·e haibajokona. Ayao. Rama jal·ang namgijachiba PWD-ni engineer-rangko agan petpet datemna alamna taptapateko da·o tik tak na·song ia mija mangmang anti mija anti Sonibaro chinga man·kingrianga. A·mang dakkujamin, a·krok dakgipa gari nanggiparang dal·e nangbajajokai. Na·songoba. Tik tak indegin dakachingchiba. Dapsojokba dal·e, on·titi. Oya. Williamnagarchiba PWD-ni engineer-rangko, SDO-rangko agane mona Chief Minister ibaenga. Chief Minister ibaenga rama namgijarangko tarisobo, tarisobo ine. Alamala tarisoata. Iangjok Simsang Nalsa jolchi rama namgijarangchiba. Rama dolong donggijachiba iangjok. Dolongkoba ku·chakbaijokai. Ia na·song da·o ia dolong skangniba iko on·na changja. Anga on·gen. Ia rama namgijakoba, ia ramakoba on·gen. Ia jal·angkoba on·gen, dru kae on·gen, gimikkon ku·chakpetpetbajok. Jensalo beben manderang ikoba bi·ahajokona mo. Ia gimikko man·ani na·song, chingni candidate, NPP-ni candidate, Markus Marakna pu·na nanggen ine, unoha on·gen ine. Williamnagarni manderangba pu·n napibijokai. Pu·njok. Maina ruling inen pu·naha. Chief Minister an·tang Conrad Sangma an·tangan Chief Minister ong·e manderangna ku·chakbajokona mo. Sawade bebe ra·jok ia. Gimikan bebe ra·jok. Da·ode Williamnagarode MLA election ong·jok, bian bebe Markusan man·angjok, NPP-an man·angjok. Man·angani ja·manode na·song da·ororo iangama iangjama. Williamnagar town jatchi gimikkode kolang koltak rama re·inan, a·krokrara pitch on·gimin namjajok. A·bri jolchi re·ange rama je dolongrangko ku·chakbachim ia dolongrangko da·ona kingkingba tarikuja. Je ramarangko ku·chakbachim iarangko da·ona pingpingba ramarangko on·kuja. Uni gimin angade na·songna sakki on·esa donangenga. Election somoiode maikode aganja. Gimikkon on·na man·a gita dake aganataia. Ruling-ha chingade ruling-ha. Ruling-na pu·onbo, ruling-ni gimin hai ia gimik development ong·gen ine mingna. Ripengrang, constituency ge·sana dam 56-ko galpilede Chief Minister-ba an·tangni constituency-na dakna man·ja. Chief Minister ong·omangba an·tangni jikgipani constituency ine mingna dakna man·ja. Chamgiminrang donga. Uni gimin da·alo ruling-ko aganode, ruling-ni obosta nangja, ning·o kolgrangrang. Anga na·simangna da·alo agane donanggen. Ruling-o state-ko chalaienggipa leader-rang, MLA seokako public-ni seoke watatgimin manderanghan da·o ja·riktokaijok, public-de namriktokjaengjok. Namriktokjaengjok. Business ka·e cha·gipa, contractor-na rikgipa, maikoba man·na rikgipa mangmangha da·ode ruling mingde ja·riktokaijok ne. Knalo na·song contract ka·e cha·genma man·genma. Songni nokni development-ni giminha na·song knaloba, na·songni dilgipako vote pu·one watatgenba. Na·song ian Williamnagarni MDC-ni uni lecture-o ba speech-o an·chingni Chief Minister-ni kam aro uamangni gipin dolrang Gambegre songona re·ange pilak dingtang dingtang development-rangko dakaniko matnange aganani ong·ama ong·ja. Iakode na·songa ma·sigenok, na·song an·tangtangan video-koni ma·sigen. Nisoenggipa sakantikon mitela.